Adóranse en los trigales a un sol que quema, y agitando sus alas, las segadoras largan en los rastrojos ataos de paja que han de mascar más tarde las trilladoras. Con el gacho eviruta sobre los ojos, montaos en mancarrones que, por sotreta, y sombras son de aquellos que bellaqueaban al sentir las lloronas en las paletas. Van cruzando las chacras, hediendo a gofio, cortao el pelo al rape y en zapatillas. Los nietos de los gauchos de vincha y lazo, fuerte como los talas y coronillas. Cuando estas quebradas no habían sentido más arao que la trompa de los peludos, se golpeaban la boca puteando alcaldes, jinetes en baguales de los más crudos. A la puerta de los ranchos, cuando ellos pasan, salen las paisanitas de la tierruca, se enceban la cara pa' echarse polvos y se añudan el pelo sobre la nuca y balan vidalitas en la acordeona y relinchan al reírse como potrancas y al andar van diciendo de razas finas o el tamaño de los senos y de la sangre. Son también las nietas de aquellas chinas de ojos, como no hubo otros, lindas y esbeltas, que al morir de las tardes, todas de blanco y adornadas con flores, las trenzas sueltas, iban desde los ranchos hasta el palenque a esperar a los criollos de entrañas duras, que eran pa' las chiruzas de sus amores, suaves como la grasa de las achuras.